Bola ini begini mah. Bun, mau ngapain? Biasa ini manen latar balak bener. Ya, lu mau pakai gitu nggak bakal bersih. Kepacul nih, baru rapi. Gua pacul gablek, ya kan biasa gua mau yang gitu-gitu mah jarang punya. Gua jual noh. Lu punya? Punya gua. Bagus ora. Wow, gua pakai lama udah. Gua bayarin gocap. Wah, orang gila. Itu mau pacul merek leper gua. Biarin dah 200. Gua juga punya duit Orang nih. gila 200 mah baru bukan ono. Ah, mendingan second pacul mah. Udah bawa sini gua bayar peko. Ah. Ya kan gua kan anu boleh anu mah 200 deh, biarin duitnya dulu deh mari. Orang peko nih lu kembaliin gocap. Hah? Peko nih, tapi ntar kalian kalau anu lu korenin ya. Kalian itu yang gocap buat gua buat ngoret ini dah mendingan. Orang lagi ntar gocap gua jajan apa gimana? Tuh, ini kan mak gocap bayar utang ke anu. Ya udah gua ini gocap lagi ntar nih sepacul datang gua kembaliin. Ya kalau anu lu sekalian lu Wah, korenin dia ambil. Muka gua gocap. Iya, ambil. Oke, yes. Oke, gua berangkat dulu. Awas lu lama. Par, ngoret bae lo. Pak. Lo Mana ya? Kita udah punya, gua di rumah puyeng. main duitin bae nih. Apaan? Pacul. Segini-gininya. Ya elah deh, udah punya duit mah yang jual. Pacul mau bakal jadi duit lama lu ngoret mah. Emang ada yang beli? Ada gua yang beli sebubun. Bubun. Iya, Eh, kesayangan gue ini. Gua udah punya lagi. Udah duit sama dia. gua bayar cepet udah. Nih gua bawa dulu nih, cepetan dia lagi nungguin. Anterin duitnya ya. Iya, udah lu nungguin di sini ya. Ya udah, gua daripada gua ngorek, gua punya duit. Coba dah. Iya, oke. Ya, oke, gua bawa dulu, Bang. Ah, lama-lama. Ah, Iya. Bro. Eh, Bang. Dari mana lo? Dari mana gua muter, weh? Ini berhenti ini udah. Hah? Matiin apa motor? Ya elah, dan apa? Lu dari mana? Ya, gua mau muter-muter, weh. Lu mau bawa pacul? Ya, dia gua mau kali ada yang ngajak kuli, ya kalau ada yang kuli ya gua jual gua mah. Gini, bapak gua lagi nyari. Bener lu serius? Pacul. Ini mah gua yang bayar. Ini gua jualin. Duit. 300. Kayak gila lo. Pacul begitu 300. Eh, ini mau pacul bagus. Mungkin bagus-bagus gua bayarin cepet sama ora. Ya udah mari, cepetan. Benar. Iya, udah bagian. Tapi patah kagak ini? Buset dah tuh. Gua beabetkan gini, kuat bener. Ada jaminannya ya. Kalau patah ganti. Oke, siap. Bener lo. Iya, tenang ya Nih. gua mah. Tuh, Nih. cepet. Nih, lu bawa. Gua langsung cabut dulu dah. Gua lagi ada Nah. urusan ya, mah. Ya. Ini buat bapak gua. Ya, oke, gua jalan duluan ya. Makan ya. Thank you, Bang. Ya, makasih ya. Nah, dapat juga gua pacul. Buat bapak gua nih. Abu. Itu bocah gua ngirim pacul gak ketulus orang ada kabar ceritanya nih sampai kayak gini. Latar gua mau balak nih gangnya. Pacul mau dibeli. Gua ngirim pacul sama dia, katanya dia menjual. Duit gua dibawa dia segitu-gitunya gak. Assalamualaikum. Ah, ada lu, Teh? Iya. Ngopi, ngopi tuh, ngopi. Ayo ngopi. Ngopi ya? Enak lu. Gua ngomong-ngomong gak nanyain duit pacul sini gak? Duit pacul. Ya, tadi amplung katanya beli pacul gua kan dulu gua pakai udah bawa tadi. Maka harus menggah itu mah bocah. Justru gua duit gua yang dibawa sama dia. Lah gimana sih? Katanya dia mau jual pacul second bagus apa segala macam, sampai duit gua dibawa semua 200 tadi yang mau ngoret-ngoretnya. Gua lagi ngoret nih yang ngoret kagak gua udah duit kagak punya. Katanya sih lu yang beli gitu. Lah gua mah ya lama lah gua kesini marinin duitnya. Jadi dia harus menggah ini mah. Mendingan dia cari gitu loh, mau bocah. Hah? Cari gitu. Ya iya lah duit gua. Nah, duit Ya, gua duit mah malah, gua, pacul gua. duit gua malah diambil udah 200. Duit orang pacul orang ini sekarang. Modet dulu gua aja. Mendingan lu cariin lagi dah. Harus menggah. Gua lagi ngoret teh dan gangnya gua. Ini ngoret kagak udah ya. Ayo lah. Ya duit orangnya. Ya, lah gua. Yaudah, gua nyari dah. Iya, ntar kalau ketemu gue tambahin, bilangin duitnya ke dia. Tambahin lagi? Iya. Kebanyakan? Yaudah, wah orang meded nih, amplung, amplung. Tahu bilangin RT gitu. Iya. Amplung. Amplung apa? Nggak tahu amplung nggak? Hah? Teman saya. Nggak tahu aku deh. Belum lihat pisan. Lu ngeliat amplung? Amplung. Tadi ngalorin. Ngalorin. Iya, tadi di dekat sono masjid. Tadi mah lagi seret-seret anjing. Cari sono no, dua orang kali meno. Apa? Lebak. Ciu. Lu ngeliat amplung, Ciu? Ora. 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 Ngeliat amplung ora? Amplung. Ngeliat ora amplung? Amplung apa? Ya orang. Enggak. Enggak. Dia lagi nyopet di Citayam. Dak, ngeliat amplung, Dak. Oh, balik dia udah. Balik. Pesaro. Ngeliat amplung. 21 orang. 21 sama Belum. Anu, lagi sore. Lagi malam doang liatnya. Lu ngeliat amplung belum? Lu ngeliat amplung belum? Belum. Belum. Eh. Kenapa? Ya, orang apa nyariin, Be? Hah? Nyariin. Ini apa? Nyariin amplung. Punya duit gua sekarang. Bubun 200, babak 100. Lumayan. Bow, ngapain lo? Enggak, lagi main aja, Bang. Kita main yuk. Ya, Ya, duit sekarang gua punya modal. Kemarin lu sih, sekarang gua punya modal. Ayo main kita. Ayo, siapa takut? Ayo. Ayo keluarin modal lu, ayo. Kita main kikiu main lah. Ayo. Tumben lo punya modal datang Wah. ke sini. Ya tenang le, duit gua banyak sekarang mah. Ini nipu dari mana lo? Nah, lu sanggup orang sekarang lawan gua. Duit gua iya. banyak banget. Keluarin be modal lo yang banyak. Ah, tenang, gua duit gua banyak sekarang. Tolong. Ya. Wah, Masih di sini juga, Teh? Iya. Bun. Lulus gua nyariin amplung orang ketemu. Lah terus Ih, ya puyeng banget gua lagi maco jadi begini ceritanya gua capek. gimana ini ceritanya? Itu dibawa ya? Duit gue dibawa 200. Assalamualaikum. Ah. Gimana lo? Jalanan. Itu lo nggak mau baca? Ini. Gua beli amplung. Buset sini dah. Lu mau ngapa? Dulu lah pacul gua ini. Pacul lo. Lu bilang siapa? Sama amplung. Amplung duit gua, berarti ini pacul gua. Dah. Lah Lah pacul gua dibawa belum Ya kan dibayar. duitnya duit gua Ntar 200. dulu Duitnya duit di gua. Amplung. Duit gua dibawa Tadi, 200, tadi. duit gua 200. Pacul gua ini belum Sama dibayar. upahnya Peraknya. gocap tuh. Begini dah, begini dah, begini. Di situ. Ceritanya bagaimana? Ceritanya begini. Pacul gua Ntar dulu, dibawa. Mak. Ada apa ini? Ada apa ini? Lah ini teh duit Apa gua ini? 200 dibawa sama amplung, katanya buat Iya. beli pacul. Duitnya orang, paculnya ini di dia. Lah pacul gua itu mah, Teh. Nah, Belum kan pacul dibayar. lu. Belum dibayar. Dari dia ngambil duit, Nah, dari lu pacul dibawa, pacul gua dibawa. dijual sama bang ini. Lah gua ketemu amplung di jalanan. Gua lagi nyari macul buat babak gua macul. Yaudah, sekarang mau pacul lu bawa balik. Bagian amplung gua sana. Coba. Bodoh Coba. banget itu. Udah. Sekarang begini dah. Udah cariin dah jalan itu. Lu tau kagak amplung di mana? Di mana dia? Tadi gua ketemu di jalanan. Nah, Arah dekat gardu. Biasanya dia main di gardu. Ya udah, Tapi gua nggak ngikut ya. yaudah. Gua mau nganterin macul babak gua di kelas ini ya. Ya, iya dah. Ambil. Nah, gua bagi lagi nih kita kan ah, main ah udah sore ini. Iya, udah sore nih. Buru maghrib. Waduh, ada doer. Ada doer. Jangan bilangin gua ada di sini ya. Iya. Ngeliat amplung nggak lu? Enggak ada tadi. Ilah, Wer, wer, ini Ah, wer, Abon. wer. Pegang, pegang, pegang. Pacul gua mana pacul? Duit gua mana? Duit gua. Pacul. Duit gua mana lu bawa? Oh, pacul. Abis duit lu buat judi lu gak sama duit pacul lu. Judi mulus sih. Ah, was meded. Huh, alah. Hah? Amplung. Kagak lihat.